Es que ya no está uno igual de así. Es como cuando venía a 60. Vencedores en la meta de Rima de Sella. Guarde el público silencio y escuche estas palabras, las que contaba Dionisio con su voz fuerte y templada. Don Dionisio de la Huerta, el que le dio cuerpo y alma a esta prueba deportiva, a esta gran fiesta asturiana. Guarde el público silencio y escuche nuestras palabras. De orden de don Pelayo, después de medir las aguas, presidiendo el dios Neptuno los actos de esta olimpiada, nuevamente se autoriza en Arriondas la salida y la meta riosellana. Y cuando demos los vivas que el reglamento nos manda, contesten todos a coro, enronquezcan las gargantas, que es fiesta en toda Asturias, la fiesta de las piraguas. ¡Viva Francia, Alemania y Ecuador! ¡Viva Finlandia, Hungría y Portugal! ¡Viva Bélgica, Uruguay y Suecia! ¡Viva Sudáfrica, Eslovaquia y República Checa! ¡Viva Nueva Zelanda, Irlanda y Australia! ¡Viva Inglaterra, Italia y Argentina! ¡Viva Australia y Estados Unidos! ¡Viva España! ¡Viva Asturias! ¡Viva Rima de Sella! ¡Viva Arriondas! Más si alguno tiene cerca una chavalina guapa, que no la pierda de vista, ni deje de vigilarla. Y si de veras le gusta, comience ya a enamorarla. Porque es tradición que en Llobio, al final de esta jornada, cuando den las 7 en punto y suenen las campanadas, a las mozas que lo quieren y se dejen, don Pelayo da permiso para poder abrazarlas. Y si luego andamos en el tiempo, vamos al cura y nos casa. Con los niños que tengamos, vendremos a las piraguas. Con los collares de flores y las monteras terciadas, que no hay fiesta más alegre, ni más movida y galana, ni con más bello paisaje, ni esencia más asturiana. Que resuene en todo el valle, cantando con todo el alma. Asturias, patria querida, el himno de las piraguas. Asturias.